Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 6, mơ̆ng glông 17, laih dơ̆ng mơ̆ng glông 20 truh pơ glông 26. Laih trŭn tŏm gơñu, Yêsu Khua dŏ ƀơi sa anih lŏn tĭm dơ̆, hmâo sa khul lu ƀing juăt tui, tŏm lu ƀing ană plơi pla tơkĕt tơkeng mơ̆ng Yuđê, Yêrusalem, mơ̆ng hăng ia gah Tir hăng Sidôn. Angak mơta lăng ƀing juăt tui, Yêsu Khua laĭ: Mơyŭn mơak kơ ƀing gih rin, yua kơ dêh čar pơtao Adai kơ ƀing gih yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing rơbang mơhao tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra trơi. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô hia tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra tlao hơ̆k. Mơyŭn mơak kơ ƀing gih, lơm arăng areh kơ ƀing gih, lơm gơñu pơđuaĭ ƀing gih, hơdôm kơ ƀing gih, sut hĭ anăn ƀing gih kar anŏ sat tơpăt, yua kơ Ană Mơnuih. Mơak bĕ lơm hrơi anŭn, tlao hơ̆k kơdŏp bĕ, yua kơ anai anŏ pơpŭ brơi kơ ƀing gih prŏng biă ƀơi adai. Kơyua dah tui anŭn mơ̆n, prin tha gơñu ngă laih kơ ƀing pô ba hiăp Adai. Samơ̆ abaih ƀing gih, ƀing pơdrŏng, yua kơ ƀing gih hmâo anŏ alum laih. Abaih ƀing gih, ƀing pô trơi tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra rơmon rơba. Abaih ƀing gih, ƀing pô tlao hơ̆k tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra kơŭ hăng hia. Abaih ƀing gih, lơm abih bang mơnuih laĭ hiam kơ ƀing gih, yua kơ tui anŭn mơ̆n, prin tha ƀing gơñu ngă laih hăng ƀing pô ba hiăp hlor. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua anai, hrơi Khua tal năm amăng thun đăo. Hiăp Khua Adai, Yêsu Kristô Khua kiăng laĭ hăng ƀing ta tơlơi mơak hăng tơlơi tơnap. Tui ơi Luka, ñu čih phara ơi Matthêô. Lơm pơphun Yêsu Kristô Khua pơthâo brơi kơ ƀing ta pă mơta tơlơi mơyŭn mơak. Laih dơ̆ng, ñu laĭ hăng ƀing ta pă mơta tơlơi tơnap tap. Tơlơi mơak tal sa, Yêsu Khua laĭ mơak kơ ƀing rin. Tơlơi tơnap, ñu laĭ tơnap kơ ƀing pơdrŏng. Pơdrŏng hăng rin, Yêsu Khua kiăng laĭ hăng ƀing ta tŭ tă anai hăng tơlơi hơdip tơdơi. Hlơi hmâo tơlơi pơdrŏng sah yơh ƀơi lŏn tơnah tŭ tă anai, gơñu amra tŭ tơlơi tơnap tap gah tơdơi. Yua hơget Yêsu Khua pơmơčrah tui anŭn? Yua kơ tui ơi Luka, ƀing pơdrŏng sah ƀơi anai tơnap tap tơdơi yua kơ ƀing gơñu ƀu thâo yua ôh kông ngăn Khua Yang Adai brơi kơ ƀing gơñu ƀơi lŏn tơnah tŭ tă anai. Pơgah ƀing rin, ƀing gơñu ƀu hmâo hơget hơget ôh, sa pran jua tơki gơnang pơ Khua Yang Adai đôč. Samơ̆ ƀu djơ̆ ƀing pơdrŏng, abih ƀing pơdrŏng amra tơnap tap rơnŭk tơdơi. Hlơi hmâo pran jua thâo yua kông ngăn Khua Yang Adai brơi tŭ tă anai. Ngă na Khua Yang Adai hăng gum djru ƀing pô pơkŏn. Ƀing gơñu mah pơdrŏng sah tŭ tă anai. Samơ̆ sĭt yơh rơnŭk tơdơi gơñu amra hmâo tơlơi mơak mơ̆ng Khua Yang Adai pơpha brơi. Tal dua, Yêsu Khua laĭ: Mơyŭn mơak kơ ƀing rơpa mơhao. Hăng Ñu laĭ dơ̆ng: Tơnap kơ ƀing trơi tŭ tă anai. Ƀơ̆ng ră huă lu, ƀu thâo lăng ƀing adơi amai adơi ayŏng. Ƀing pô anŭn, ƀing trơi tŭ tă anai, gơñu amra rơmon rơba amăng rơnŭk tơdơi. Ƀing pô rơpa mơhao tŭ tă anai, ƀing gơñu amra trơi ƀơi Khua Yang Adai. Laĭ ƀing pô hia tŭ tă anai, gơñu amra tlao hơ̆k. Samơ̆ tơnap kơ ƀing pô tlao hơ̆k tŭ tă anai, ƀing gơñu amra kơŭ hăng hia. Tŭ tă anai thâo hia. Lơm ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta ƀu hiam. Lơm ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta hăng kơhmal. Hia amăng pran jua. Hia yua kơ dŭm tơlơi soh sat. Ƀing anŭn sĭt yơh amra tlao hơ̆k. Tlao hơ̆k amăng bưng Khua Yang Adai pơtlaih brơi kơ ƀing gơñu. Ƀing pô tlao hơ̆k tŭ tă anai, gơñu ƀu thâo lăng glaĭ ôh tơlơi hơdip gơñu pô. Gơñu amra kơŭ hăng hia amăng rơnŭk tơdơi. Yêsu Khua kiăng pơtô brơi kơ abih bang ƀing ta tui anŭn. Tuč rơnuč tơlơi mơak tal pă, mơyŭn mơak kơ ƀing pô arăng areh, pơđuaĭ, hơtŏh hơtŏm, sut hĭ anăn yua kơ Ană Mơnuih. Yêsu Khua laĭ mơak bĕ. Lơm hrơi anŭn, tlao hơ̆k kơtŏk, yua kơ anŏ pơpŭ brơi kơ ƀing gih prŏng biă mă yơh. Hrơi anŭn, hrơi hơget? Hrơi Ană Mơnuih amra rai ƀơi lŏn tơnah anai dơ̆ng, kiăng kơ phat kơđi kơ abih bang mơnuih djŏp mơta răm mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah. Ƀing pô hlơi tŭ tă anai, arăng areh sut hĭ anăn gơñu, hăng pơđuaĭ hơtŏh hơtŏm ƀing gơñu. Yua kơ Yêsu Khua, yua kơ bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, yua kơ ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Ƀing anŭn amra tlao hơ̆k lơm Yêsu Kristô Khua rai dơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ tơnap kơ ƀing pô mơnuih laĭ hiam yơh tŭ tă anai. Yua kơ ƀing gơñu ngă laih hăng ƀing pô ba hiăp lor. Ƀing pô ba hiăp lor gơñu hiăp mơ̆ng ñu pô, ƀu djơ̆ hiăp Khua Yang Adai ôh. Ƀing anŭn jing ƀing tơnap tap amăng rơnŭk tơdơi. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, tơlơi mơak ƀôdah tơlơi tơnap tui hluai rĭm čô ƀing ta, lơm ta hmư̆ hăng djă pioh hiăp Yêsu Kristô Khua pơtô brơi kơ ta. Rơnŭk tơdơi ta hmâo tơlơi mơak ƀôdah tơlơi tơnap tap tui hluai rĭm čô ƀing ta pơsĭt amăng tơlơi hơdip rơnŭk anai. Khua Yang Adai ƀu pơgô̆, Yêsu Kristô Khua pơtô đôč, hăng brơi bưng đôč. Pơkă ta, rĭm čô ƀing ta lơm hmư̆ hăng čơkă tŭ bưng hiam Khua Yang Adai amăng rơnŭk anai, ta khŏm pơsĭt brơi kơ ta pô. Tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta tŭ tă anai ka đŭt ôh. Lơm hmư̆ hiăp Khua Yang Adai amăng hrơi Khua tal năm anai, ta khŏm lăng glaĭ ta pô. Tŭ tă anai, ta hiư̆m pă ƀơi anăp Khua Yang Adai? Ƀing pô rin, ƀôdah ƀing pơdrŏng? Ƀing pô rơpa mơhao, Pô ta ƀing pô trơi. Ƀing pô hia tŭ tă anai, pô ta ƀing tlao hŏ. Ƀing pô arăng areh hăng sut hĭ anăn, pơđuaĭ pơtŏh pơtŏm, pô ta ƀing abih bang mơnuih laĭ hiam yơh. Tui hluai rĭm čô ƀing ta ƀơi anăp Khua Yang Adai tŭ tă anai. Lăng laĭ ta pô bĕ. Iâu laĭ amăng pran jua rĭm hrơi. Kơhma̱l rĭm hrơi. Kiăng kơ tuč rơnuč ta tui čơkă tŭ tơlơi mơak. Tơlơi mơak anai Yêsu Khua hrŏm ƀuăn brơi kơ ta yơh. Samơ̆ tui čơkă tŭ ƀôdah rơngiă hĭ tui hluai rĭm čô ƀing ta. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta iâu laĭ brơi kơ ta pô hă, hăng iâu laĭ brơi kơ ƀing pô pơkŏn dơ̆ng, adơi amai adơi ayŏng ta. Amăng sang anŏ, amăng khul đaŏ, gah ană Jrai ƀai ta anai. Yua kơ rơnŭk anai, jing rơnŭk hmâo tơlơi ruă djai klin klon. Tơnap yơh, samơ̆ hlơi ƀu thâo tơki kơnang pơ Khua Yang Adai, pô anŭn tuč rơnuč rơngiă hĭ abih. Ta pơyơr kơ Khua Yang Adai tơlơi hơdip ta tŭ tă anai. Hăng đĭ ta jơlah kơnh amăng thun phrâo, kâo rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing gih, abih bang ƀing ta. Kiăng kơ abih bang ƀing ta tui tŭ hăng čơkă tŭ tơlơi mơak, ƀu djơ̆ rơnŭk tơdơi ôh, samơ̆ rơnŭk mơ̆ng rơnŭk anai dơ̆ng. Amen.